kita, mga bugto. Okay, maupay nga gab-i. Maupay ba an aton gab-i? Is this place filled with champions? Amen. Nakikita ko iyo mga nawong talaga, ani talaga an madinaugon. Didi dapit, didi dapit, tas didto liwat. Tanan. Waray lugi. Masisiring ko nga madinaugon kamo, kita, kay aadi kamo yana. Tama? Okay. May-ada ako ipapakita didi ha iyo, ano. Ambot kon kilala ini niyo hiya. May kilala kamo nga hi, I wanna reveal. Tinatawag hiya nga the Wonder Man of Okinawa. Okay la ipakita an picture. Familiar? The Wonder Man of Okinawa. Siguro hi Wonder Woman la niyo kilala. Pero hi Wonder Man of Okinawa, hin-o nakilala? Si daw, raise your hand. Okay. Sige. He is Mr. Desmond T. Doss. Dos. Dos gad la dog. Diri tres, diri kuwatro, diri singko, dos. Okay. So, hin-o ba hi Desmond T. Doss? Okay. Okay. The extraordinary true story of conscientious objector. Hiya hi Desmond T. Doss, who saved 75 men in Okinawa during the bloodiest battle of World War II. Ngan ini, waray po gamit nga pusil. Nakadto hiya ha battlefield without any armor. But he was able to save 75 men. Believing, may-ada ako, kuan, clicker? Okay la da, ano? Believing, ano ako, that the war was just but killing was nevertheless wrong, he was. He was the only American soldier in World War II to fight on the front lines without a weapon. Di ba, diri iton hiya nakakahanga. Ikaw, kadto daw ikaw hit kuan, Araguay nga waray ka dara. Di ba, it imo ngani teacher, yayaknan ka la ito, "Hala, waray ka ballpen? Baga ka la kumadto hit Araguay nga waray pusil, patay ka." Di ba? Diri talaga ito pwede nga makadto ka ha battle nga waray ka weapon. But he made it. Kun kikitaon naton, mga bugto, it is not just an ordinary passion or faith nga may-ada hi Desmond Doss. Makikita naton, he is the one who says, ano man an lyrics? Grabe, namnam ko talaga an lyrics han last nga song. Nasiring ngadto, "You crown me with confidence." Desmond Doss. Kun waray hiya confidence, ano, diri gad hiya makadto ha battle nga waray hiya pusil. Tama? Pwede gad hiya didto maigo. Waray hiya depensa talaga. But he knows that he is crowned. He is with the protection of God. He is a Seventh-day Adventist, pero sugad iton iya faith. Kumusta man mga born again? Kumusta man iton mga faith? Okay. Desmond Doss is known to be the one who, ano, hin-o niyo kilala? An nagbida han Hacksaw Ridge. So, kilala niyo hiya. He is Desmond Doss. So, tonight, we are going to talk about something about not usual faith, like Desmond Doss. So, he was able to receive this, ano pa ini tawag? Title, the Wonder Man of Okinawa, because of what he did. Tonight, let me lead you to our theme. entitled Going Over to the Battle Line. So, yana nga gab-i, masuong kita ngadto ha laban. Ambot la kon may dara kita nga weapon, pero pwede man daw kuno makiglaban bisan waray pusil. Okay. It is found in 1 Samuel chapter 14, verses 1 to 15. Okay, let us all read. Okay, if you have your Bible with you, just read with me. Now it happened one day that Jonathan, the son of Saul, or Saul, said to the young man who bore his armor, "Come, let us go over to the Philistines' garrison that is on the other side." But he did not tell his father. And Saul was sitting in the outskirts of Gibeah under a pomegranate tree, which is in Migron. The people who were with him were about 600 men. Ahijah, the son of Ahitub, Ichabod's brother, the son of Phinehas, the son of Eli, the Lord's priest in Shiloh, was wearing an ephod. But the people did not know that Jonathan had gone. Between the passes by which Jonathan sought to go over to the Philistines' garrison, there was a sharp rock on one side and a sharp rock on the other side. And the name of one was Bozez. Siring Bozez. Sige mo sapit. May boses ka ba? And the name of the other, Seneh. Hin-o daw la ini Seneh? The front of one faced northward opposite Michmash, and the other southward opposite Gibeah. In verse 6, then Jonathan said to the young man who bore his armor, "Come, let us go over to the garrison of this uncircumcised. It may be that the Lord will work for us, for nothing restrains the Lord from saving by many or by few." So his armor-bearer said to him, "Do all that is in your heart. Go then, here I am with you, according to your heart." Then Jonathan said, "Very well, let us cross over to this men, and we will show ourselves to them. If they say thus to us, 'Wait until we come to you,' then we will stand still in our place and not go up to them. But if they say thus, 'Come up to us,' then we will go up. For the Lord has delivered them into our hand, and this will be a sign to us." Verse 11, so both of them showed themselves to the garrison of the Philistines. And the Philistines said, "Look, the Hebrews are coming out of the holes where they have hidden." Then the men of the garrison called to Jonathan and his armor-bearer and said, "Come up to us and we will show something." Jonathan said to his armor-bearer, "Come up after me, for the Lord has delivered them into the hand of Israel." And Jonathan climbed up on his hands and knees with his armor-bearer after him, and they fell before Jonathan. And as he came after his armor-bearer, after him, his armor-bearer killed them. That first slaughter which Jonathan and his armor-bearer made was about 20 men, about half an acre of land. And verse 15, and there was trembling in the camp, in the field, and among all the people. The garrison and the raiders also trembled, and the earth quaked, so that it was a very great trembling. Bless the reading of his word. Okay, mga bugto. If we are going to examine what is in verse 1, hano? Dire-diretso hiya. Oh, hay na. Kasiring ko, nababalhin. Okay. Next slide, please. Okay. So, if we're going to examine what is in verse 1, we can see that Jonathan is doing something unusual. Jonathan and the son of Saul said to the young man who bore his armor, "Come, let us go over to the Philistines' garrison that is on the other side." Kay ano ko nasiring nga he is doing something unusual? In the military, hano, you cannot just do something without asking permission from the officer, from the commanding officer, di ba? Hin-o dinhi nag-officer, nag-CAT or ROTC? O may-ada didi mga, ano pa iton? Criminology. Di ba, maaram ito hira? Han mga military laws, that it is not possible for you to do something nga waray kasarit-sarit ha imo commander. Diri ito niya pwede, bisan ngani aton parents nag-iisog, asay pa ito ha ira. Very strict hira pag-abot hiton. Just like Jonathan, hano, sometimes we are put in a situation wherein we are compelled to act in a very unusual way. Kakano ka nag-act hit very unusual? So, pakianhi daw it imo sapit. Kakano ka nag-iniba? Kakano ka nag-iniba? Kita daw ito na imo sapit kon nag-iiniba ito. Okay. Kay hi Jonathan, nag-iiniba hiya didi. Okay. For me, kon kakano, it was when I heard the doctor said, "There was no baby in your womb." It was the time when I acted in a very unusual way. Okay, siguro diri tanan maaram, hano? Ambot kon maaram ka mga burod ako. Nagburod ako? Hin-o didi? Raise your hand. Recitation. Hin-o maaram nga nagburod di Ate Ai? Siguro an mga bag-o didi, oh, welcome ngay-an an mga newcomers. Ako ngay-an hi Ate Ai. Diri, for your information, got pregnant po. Pero yana, medyo na la. Pero diri na. But I was put in a situation wherein I was compelled to act in a very unusual way. Here, it looks like Jonathan is violating the military law, right? Pagkat nag-iniba talaga hiya. But if we look deeper into his action, he is making a brave decision that can even put his life in danger. What a brave soldier naman si Jonathan. Okay, this text reveals a special type of faith. Dali pa. A special type of faith that is rarely seen on earth. Nakamita na kamo sugad kan Jonathan nga, hala, mahibaro kamo nga sundalo hiya tapos tumakas. Kumadto na ngay-an hiya han kaaway, nagpinanmusil na. Waray pa, hano, kay an mga sundalo yana nga panahon, an ungod la, nananago talaga iton. Para la maghalaba an kinabuhi. May-ada ako nakaistorya nga sundalo kasi pangarap ko maging sundalo. Pansin niyo, mahilig ako to war. Mahilig ako to mga battle. Passionate ako hito. Kay gusto ko talaga magsundalo hadto. Nakadto ako ha, as in, second year college, nakadto ako ha Maulong. Nagpapatatak ako didi. Nasiring na didto, "Kay ano ka magsusundalo?" "Pangarap ko po, sir, wag mo akong pag-inistoryahan." Nasiring an sundalo, "Istoryahi, day, siring na la nga makuri it kinabuhi." Balitaw talaga, I was passionate. Becoming a soldier, becoming an army, being part of the armed forces of the Philippines. Kay bata pa la ako, di na la ako magyayakan. Balitaw, sugad hito, may-ada ako sugad hito nga desire hadto. Pero waray ito mangyari, mga bugto. Iba an natabo. Naging army man gihapon la gihapon, ano? Army man la gihapon kita ni Lord. Natabo la gihapon aton pangarap ha iba la nga paraan. So, iba man an kan Lord, ano, balik kita. It was rarely seen on earth, that kind of faith. I have never seen this kind of faith that knows no bound. Iton ngani nga bagat waray talaga hiya boundary, waray hiya ginkikita nga limitation. Bagat tanan susungon. Na-amaze ako han babayi nga lumapos dida. Proud ako ha imo. Ngan grabe hi Lord. Natubang ako ha iya na, ngan na-amaze ako tiya kahusay. Gin-inistoryahan ito namon ni Jude. Okay, adto man, ano, kay nakadto hiya ito nga purtahan talaga han paglapos ni Miss Rica. Grabe talaga an power ni Rica. Glass po ito hiya. Pero umagi hiya, waray po ito makakahimo dinhi ha church. Hiya la po iton. Ngan kitaa niyo kon gaano hiya yana kahusay. Tungod hiton nga faith na may-ada hiya. Nagsha-shine hiya, mga bugto. And knows no bound. Maaram hiya nga sarado. But maaram hiya nga malapos hiya. May-ada ka sugad hito nga faith? Maaram ka na waray aragihan, pero maaram ka nga makakaagi ka. Salute, girl. Okay. Hi Jonathan po, may-ada hiya faith that can go beyond the borderline. Diri ini an disorder nga borderline kon maaram kamo hito. No, no. This is something nga pwede mag-ulang. Okay. Is your faith able to go over the borderline? Is your faith is able to go over the battle line? Are you confident enough to go over the Philistines' garrison, the camp of your enemies? And kay ano daw la nga hi Jonathan fearless? Kay ano nga bagat diri man hiya nahadlok? Pares kan Rica. As in, waray talaga hiya kahadlok. Kay ano? Kay ano may sugad nga mga tawo nga diri hira nahadlok? Simply because he knows that God is with him. That leads us to our first point tonight. Know who is on your side. Kilala mo ba kon hin-o an aada ha imo sapit nga diri nakikit-an han imo mata? May-ada ka ngan dida sapit nga diri pinangingita. May-ada ka po upod-upod, bugto, bisan diin ka kumadto nga aragway. And you need to know who is on your side. Nayakan hiya verse 6, hano? Waray ko kabutang didi. Okay, hain na to. Waray ko kabutang, basahon ko na la. At mabalik kasi kita ha prente, ha unhan. Ha verse 6 nayakan, "Then Jonathan said to the young men who bore his armor, 'Come, let us go over to the garrison of this uncircumcised. It may be that the Lord will work for us, for nothing restrains the Lord from saving by many or by few.'" Kon kikitaon naton an declaration ni Jonathan, Jonathan is confident enough that God's favor is on him and is never will be on the pagan, uncircumcised people. Iya po gin-declare, "Let us go over to the garrison of this uncircumcised." When he said it, he said it with confidence, knowing that he will win the battle. Kay ano, aada ha iya an favor han Ginoo, diri aadto han mga uncircumcised. In Winaray-Waray, mga piyos. Diri hi Lord didto mapanig kay mga piyos pa ito hira. Waray it hira kabunyagi. Waray it hira kumilala ha Ginoo. Uncircumcised Philistines. But you, you are circumcised person of God. You are God's people, and His favor is surely upon you. When we know who is on our side, we can surely go over to the other side. And when we know who is on your side, kon makaaram ka, kon kilala mo kon hin-o an imo upod, ngan kon hin-o an na-support ha imo, kon hin-o an nagpo-protect ha imo, ngan kon hin-o an nagpo-provide ha imo, hin-o an kaya mag-heal ha imo, hin-o an kaya mag-deliver ha imo, you will be able to go over to the other side. What does it mean to be on the other side? What does it mean? To be on the other side means to experience something unfamiliar and uncomfortable. Something scary. It is where you feel the attack. This is where your weakness are exposed and your patience is challenged. Okay, going to the other side. It's not just experiencing those uncomfortable or painful situations, but it is intended to sharpen our tools. Waray ko kabutang gihapon an verse, but I will read it na la. In Samuel 13, verses 19 to 22. Nasiring didi. Verses 19. Now there was no blacksmith. Maaram kamo hin blacksmith? Hin-o an maaram han blacksmith? Paraghimo han mga jewelry. Jewelries. But in their time, it was people who creates weapons for wars. Now there was no blacksmith to be found throughout all the land of Israel. For the Philistines said, "Lest the Hebrews make swords or spears." But all the Israelites would go down to the Philistines to sharpen each man's plowshare, his mattock, his axe, and his sickle. And the charge for a sharpening was a pim for the plowshares, the mattocks, the forks, and the axes, and to set the points of the goads. So it came about on the day of battle that there was neither sword nor spear found in the hand of any of the people who were with Saul and Jonathan, but they were found with Saul and Jonathan his son. So, nayakan ha verse 13 nga waray mga blacksmith ha Israel. Waray ngadto naghihimo sword, waray ngadto naghihimo spear or axe. Kay ano, the Philistines doesn't want them na maglugaring paghimo hin weapons. So what they do, every time they want to sharpen their tools, they will go to the Philistines. Kay ha ira la may-ada blacksmith. Ngan mga bugto, going over to the other side means sharpening our tools. Experiencing pain, brokenness, is not just para la masaktan kita, but the Lord wants to sharpen our weapons. Kasi life is all about battling every single day. Depende man gud, ano, how we define life. If you define life nga happy, so you will just go party-party. So God. If you will define life nga battle, of course, magpe-prepare ka liwat han imo mga weapons daily because you know that life is battle. Ngan, kun de-define mo an life nga, di ba, siring ni Rick Warren, depende ha imo. But the Word of God says that there are enemies. nga kailangan naton andaman. And that's why God allows something para ma-sharpen gihapon an aton mga weapons. Let your weapons be sharpened. Ayaw iwasi an mga bagay, experiences that will sharpen or prepare your armor. You will be able to go over to the battle line only if you were able to prepare your armor. So it leads us to our second point. Sharpen your weapon constantly. Not just every Sunday, not just once a week, twice a month, but constantly. Ibig sabihin, spend time with the Lord in prayer. That is also a way to sharpen our weapon. In verse 2, it says here that Saul was sitting in outskirts of Gibeah under a pomegranate tree, which is in Migron. The people who were with him were about 600 men. Okay. Kon kikitaon naton ha verse 1, ano an makikita naton ngadto? It is Jonathan's extraordinary faith. But let's take a look kon ano an may-ada han verse 2. What we see here is, kitaon ta. Okay, we saw the beauty of Jonathan's faith on the previous verse, right? But here, we see how unbelief is manifested in Saul's life. Why? What does it mean? We can see Saul sitting, right? Sitting under a pomegranate tree, and with him are about 600 men. 600 men. What does this all mean? Ano ba an issue naton didi kan Saul? It im issue. Masiring pa it hi Saul. It im issue ha akon. How can you just sit and relax in the middle of war? Hin-o didi it naupay la it katurog? Bisan nagbabaragyo, naglililinog. Damo na mga tawo yana diri na nakakaabat han linog. Hala. Wake up call pa gud ni Lord it linog. Pero, "Huy, luminog ngay-an." Di ba? Nadani na, kuan kita kay sanay na kita pagpinanrubat mga kalsada, maaram na kita nga nagbabarubay-og talaga it aton lugar. Kay damo man gud nagtatrabaho. So, dani na kita naabat nga nalinog, ano. But, sometimes, it is a danger when we remain relaxed or sleeping in times of war. There is war. Then why are you not even bothered? We know that we are in battle, but we are not even bothered to pray. We maybe are sitting under a pomegranate tree at the moment. Kay ano? We don't want any hassles or any disturbances, not exerting any effort to improve ourselves, and not willing to pay the price of growth. That's how we sit under a pomegranate tree. A lot of Christians today are just living in what we call mediocrity. Basta nababatian ko ngani it mediocrity, naalala ko hi Ate Mabet. Oo, Ate Mabet. Kasi nabatian ko hiya hadto, nasiring niya, "Ate, it aton mga student, diri ko gusto nagagara-hira hit mediocrity." Nasiring hiya. So, na-amaze talaga kan Ate Mabet, it iya passion nga ig-push talaga it iya mga kabataan nga ihatag an ira best. ha klase. So, diri talaga hiya maundang, diri hira nababaro. Palakpakan naton, Ate Mabel. She is an inspiration, but sad, waray na po hiya ha Albalate IS. Diri na hiya Samar High. Didto na hiya nagsha-sharpen han mga kabataan. Congrats, Ate Mabel. And may purpose iton. So, we are not. Next. We are not to be a person of mediocrity. What is mediocrity? Waray, hano? Mediocrity means, it means that of moderate or low quality. Amo ito it mediocrity. Low quality, low value, low ability nga nadidirian ni Ma'am Maribeth Tipase. Nadiri it low quality, low performance, something ordinary. Oh, dapat dayan diri ordinaryo. Look ko. Kumusta man kita? Lord. Sige, work out ta ini. Mediocrity, nasiring hi Todd Henry. This is coming from the book, The Art of Laziness from Simply A. Okay. Siring hi Todd Henry, mediocrity doesn't just happen. So, diri la hiya baga natabo la nga, oh, mediocrity. Kikita mo na hiya nagsha-shine. No. It's chosen over time through small choices day by day. So, hi mediocrity, ito nga low quality, low value, low ability, diri ngay-an ito hiya nga natatabo la basta-basta. Diri la ugaring hiya halata kasi, look, nasiring hi Todd Henry, it is chosen over time through small choices day by day. Diri la ta kay small choices la. Simpleng, ano lang, scroll, scroll. Di man ito halata, di ba? Simpleng upo-upo under pomegranate tree, tapos selfie-selfie. Sugad ito, di man ito halata. Simpleng tulog-tulog. Diri talaga ito halata. Simpleng, sige, mamaya na lang 'to, mga kuan, bukas na lang. Deserve ko naman talagang lumabas ngayon. Kasi na-busy ako at napagod. Ang dala niya gihini mo. Labas naman, girl. So, ganun. Simple la siya. Diri siya halata. But it is chosen day by day. And it results to low quality of living, low quality of everything. We cannot expect a great conquest if we are living in mediocrity. Diri ito niya pwede matabo. So, Jonathan didn't settle in mediocrity. Kay gusto niya hin great conquest. So, niya damo na nasibad, damo nadakop, damo iya mapatay. Low quality of prayer results to a low quality of faith. So, kanina, ha verse 1, nakita naton an extraordinary faith ni Jonathan. But here, in verse 2, in Saul, we see the low quality of faith. Simpleng upo-upo. Low quality of faith results to a low quality of living. Yung living na walang favor. Simple lang. Simplihan lang natin. Mahilig tayo dun, di ba? Simplihan lang natin. Dito lang tayo. Huwag tayong gumalaw. Bugto, be willing to pay the price of your harvest. Don't settle for less. Don't settle for mediocrity. The Lord wants us to be ready for a great conquest this year. Do you believe in it? I'm so happy seeing people preparing for the conquest. Congratulations to the network of Ate Annalyn Losanta. Kay nahimo na nira. Ngan amazing kay all networks are going to host a Conquest Day, an event nga magreresulta hin conquest. Ngan maaram ako nga gin-a-attack yana an preparation. Diri pwede diri atakihon. Kay conquest ito. An enemy diri ito yana huyo. Do you feel it? An mga nagpe-prepare na talaga, na-feel talaga, nakaka-feel talaga ito an atake. Pero ayaw kahadlok. We have the victory. Diri pwede nga diri atakihon kay the enemy will not just sit. Diri kasi hira nagse-settle in mediocrity. Diri parehas han ha aton, hano, nga danay, sugad, sugad, sugad. Pero an enemy, no, mga sold out ito hira. But we will have the faith of Jonathan. Jonathan, a person of extraordinary faith, was always ready for the conquest. He was going over to the battle line for the conquest. Kaya niya lumusong ngadto han kampo han kaaway para la han conquest, para la han harvest nga gin-promise han Ginoo. This is the reason why Jonathan kept himself from telling his father about his plans of going to the garrison of the Philistines because he doesn't want to miss out the conquest. Kay ano? Kon sumatan niya niya tatay, mami-miss out niya an conquest? Yes. Why? If he tells his father, he will surely not let Jonathan go. Ayaw pagkinadto, pinaro-parayaw mo. Baga kagut kuan. Kaya mo ito didto, kadadamo it nga mga army. Tas ikaw la an makadto, pati an imo armor bearer, nakababata pa. Bagan sa leader, hano nga, may-ada ka ginwiwinin nga bata pa, di pa kaya mag-win. Tas nagkinuan pa ha imo, nagsinuso. Di ba? Tas bagat sugad dito an dating. Pero iba hi Jonathan. He knows that the Lord is going to deliver the enemy into his hands. Okay. He will surely not let Jonathan go. Why? Because a mediocre person doesn't want any responsibility. Sugad hito an mediocre. A mediocre person, ini hira an tawo nga diri nan mamati kan Lord. Ginakan ni Lord nga, "Nak, kiwa. Trabaho, trabaho." Pero, "Lord, mo biya." Wa? Diri gud nan mamati. Pero hi Lord sige nan yakan. Saul. Saul is not with God. Once God is telling us to do something significant, once nagyakan hi Lord, himoa ini. Let's do it right away without allowing people to change our mind. And sometimes, we need not to disclose our plans to people who are not with God. Okay. Let's, next slide, please. Okay, let's read what is in verse 3. Ahijah, the son of Ahitub, Ichabod's brother, the son of Phinehas, the son of Eli, the Lord's priest in Shiloh. Get, nagets? Nag-roll call didi, nag-attendance didi an writer, ginpangaranan. Why do you think, is there a need for Ichabod to be mentioned in this story? Diri man hiya necessary. Hi Ahijah, the son of Ahitub, he is the priest who is with Saul. Okay. But he was wearing an ephod. Ephod is just like an apron being used by priest. Okay, so Ahijah, the son of Ahitub, Ichabod's brother. So, hi Ahitub ngan hi Ichabod, magbugto. Tatay nira hi Phinehas ngan nga anak ni Eli. Gets? So, didi kita kan Ahijah, hiya an priest. But why is it that Ichabod is mentioned? Pwede man Ahijah, the son of Ahitub. Di ba? Kaisa man an iya tatay. But why is it that it is mentioned that Ahitub is Ichabod's brother? We see Saul under a pomegranate tree with Ahijah the priest. Why is it that he is mentioned? So that we can associate Ichabod to Saul's present spiritual condition. Ano daw la an present nga spiritual condition ni Saul? It is being revealed in 1 Samuel 4, verses 19 to 22. Let me read it. Chapter 4. It says, "Now his daughter-in-law, Phinehas' wife, was with child, due to be delivered. And when she heard the news that the ark of God was captured, and that her father-in-law and her husband were dead, she bowed herself and gave birth, for her labor pains came upon her. And about the time of her death, the women who stood by her said to her, 'Do not fear, for you have borne a son.' But she did not answer, nor did she regard it." In verse 21, "Then she named the child Ichabod, saying, 'The glory has departed from Israel, because the ark of God has been captured, and because of her father-in-law and her husband.' And she said, 'The glory has departed from Israel, for the ark of God has been captured.'" Ichabod is not mentioned accidentally or waray la, but he is mentioned intentionally so the writer could emphasize that the glory of God has departed from Saul due to his disobedience. How can a king of Israel and a commander of Israel's army just sit under the pomegranate tree in the middle of battle? It is because he can no longer sense the leading of God. In verse 4 to 5, "Between the passes by which Jonathan sought to go over to the Philistines' garrison, there was a sharp rock on one side and a sharp rock on the other side. And the name of one was Bozez, and the name of the other, Seneh. The front of one faced northward opposite Michmash, and the other southward opposite Gibeah." Now, we can see here that Jonathan and his armor bearer, as they draw near to the Philistines' camp, they saw, ano, two kinds of rock, sharp rock, or cliff. Hin-o dinhi nakumita na hin cliff? Bangin hiya nga, taas talaga hiya nga tais nga bato or tuna. A cliff, ayan. Cliff. It is a very steep vertical or overhanging face of rock, earth, or ice. So, an aton la siguro rock and earth. Waray pa kita maka-experience han cliff nga ice. Kaupay kon may-ada, no? Kay kapapaso. So, duha po nga cliff an ginpakilala didi. May ngaran hira. An usa hi Boses. An usa hi Sene. An maupay pa an mga cliff, may boses. Okay, if you have fear of heights, you will not go over it. Makaharadlok po kumadto ha cliff. Hin-o didi an kumita nan mga bangin or nakakadto na kamo ta igbaw hit bangin? May-ada na? Mahilig magsinakasaka didi mga bukid. Mahilig hit kabukiran. Didi nga part, mahilig hira hit kabukiran hira Ate Aika, permi ito hira didto mga cliff. Kikita mo ito didto cliff han kuan, han Kandiwata, ha mga cliff ha Biri, didto hira. So, mahilig it hira hit mga cliff, waray it hira fear of heights. Pero an mga hadlokon an mga saka, ano, Sir Chester, mahilig ini hit saka-saka hit bukid. Di pa la maiha, sumagka ito hira ngadton kabukiran nga, pira hira ka adlaw didto? Aw, usa la. Alas 12 han kaagahon hira nahigawas ha bukid. Sugad ito hira ka-passionate hit mga kabukiran. But here, we can see that Jonathan and his armor bearer, instead of getting fearful of the cliff, they make it their own advantage. Kay ano, the cliff served as their covering and it provided them a safe passage towards the camp of the Philistines. Kumbaga, an usa nga cliff, natubang didto. Hi Boses, natubang hiya ngadto. Hi Sene, natubang hiya didi. Aada ha butnga hira Jonathan maagi. Actually, they don't know that there was, according to the commentaries, they don't know that there was a way in the middle of cliff. Ngan, pagkikitaon mo from afar, waray aragihan. Paano ba hira makadto ha kampo han Philistines? But when they go there, may-ada aragihan at the middle of the cliff. Bugto, kon nakita ka cliff, ayaw paghadlok. Maybe the Lord is just providing a passage for you to your victory. That leads us to our next point. Let your mountains be a passage to your victory. Ayaw i-resist an mga mountains han kinabuhi, bugto, because it may lead you to your victory. Are there mountains full of cliffs in your life right now? Are there overhanging rocks that seems to intimidate you? Nai-intimidate ka nimo situation yana. Bagahan, kakuri man hini atubangon, kakuri man hini overcome, kakuri man hini ipasar, kakuri man hini baydan, kakuri man hini niya pasaguton, kakuri man ako hini niya, kakuri. Naubusan na kay kakuri gud liwat. Damo an kakurian, mga bugto. And sometimes, we are afraid of it. Nalibad kita, na diri kita ngadto han mga cliff. Pero kan Jonathan, it was an advantage. Kaya nira magpa-cover. Umagi didto ngan matahuban hira. Diri hira makita dayon han kaaway. And it led them to their victory. There are mountains that are intimidating and scary in nature. May mga mountains nga mga beautiful. Kaupay an mga mountains, attractive. Pero may mga mountains nga makaradlok. Amo na inin mga mountains nga aton yana gin-aatubang. Lord. Karadlok, scary. An bill, kadadako. Sugad kay iton. Sahod, waray pa. Nga? Diri mo gusto kumita han mga mountains. Adi na liwat nasukot. Adi na liwat an Lazada. Di ba? Natawag hi J&T. Mga ganon. So, mga mountains are everywhere and they are scary. But they can be a passage to your answered prayer. Your mountains can be a passage to your conquest. Yana, are there Bozez and Seneh in your life? May-ada, no? Aada ito hira, diri mo na gusto mabatian ira mga Bozez. Heads up, God's army, for you are nearing to your destiny. Kon nakita ka na hin mga cliff, nakita ka na hin mga mountains, harani ka na ha imo destiny. Hallelujah! Praise God, Ate Grace. Siya ito di Ate Shangshang kay grabe it iya hiton. Harani na gud it iya ha iya destiny. Sasaguton na gud ada niya. Kay may approval na. O, sasaguton na hiya. Ano ba? Nagtitikawsay la talaga, Ate Shangshang, every day. Every day. Husay every day. O, di ba? Siya, Ate Shangshang. Heads up ito hiya. He is nearing, she is nearing to her destiny. Bugto, pick up your sword this time. Pick up your weapon, for you are about to slay 20 Philistines ahead. 20 na, sorry man didi hi Ate Rosalyn. 20 ka dyan. Bisan pa daw ito dida 100. Sugad an faith ni Ate Salin. Kahusay gad it niya. You will go home with a bloodshed on your sword, because the Lord will magnify your impact many times over. Bisan ito dugoon an imo sword, okay la iton. Naturo. Pag-uli mo, the Lord will cheer you. Congratulations, anak. You made it. What could hinder our victory? Ano an pwede mag-hinder naton victory? Are there fears of heights nga waray mo pakasusurrender? Bugto, dadad-on ka po ni Lord paigbaw. Diri po paubos an aton journey, paigbaw po. Ayaw kahadlok. Let God carry you. Naninahadlok ako, Lord. Agi, adi na, tikataas na. Agi, kahalawhaw. Sad kay ito, ano. Feeling mo adto ka didto hit parachute. Learn to enjoy. Ako na diri ako hit mga Ferris wheel, diri kiton. Okay la ito, di ko ma-experience in my life. Siring ako nak mga beshies, "Agi, bes, magsisisi ka. Diri mo mararanasan an grabe nga feeling kapag nasakay." Makusog, di gad. Bahala na la, di kita mabat. Bahala kita di maka-experience, basta diri ak hiton tisakay. Ngan decided talaga kita. Pero danay, diri kita nakakaiwas hit kan Lord mga heights nga gindadad-an ha aton. Let's read what is in verse 6. Then Jonathan said to the young men who wore his armor, "Come, let us go over to the garrison of this uncircumcised. It may be that the Lord will work for us. For nothing restrains the Lord from saving, by many or by few." Jonathan's action, kikitaon naton, it reveals that he is not just an army of this world, but he is an army of God. Kita an iya confidence. He's an army who is dependent not on his armor, but on God alone. Come, let us go over to the garrison of this uncircumcised. It may be that the Lord will work for us, for nothing restrains the Lord from saving by many or by few. Umabat, naka-experience si Jonathan hin victory nga damo hira nga nakikiglaban. But this time, duha la hira nga masulong. But he is not an army of this world nga matago kon waray nan upod. He is an army of God. He proves to us that victory is not about quantity, but is about quality. We may be are discouraged, hano, because we are only leading few people. Para ha mga cell leaders, discourage ka, duha-duha na la an na-attend. Duha-duha na la an nakikigkita ha imo. But victory is not about quantity, but is about quality. We maybe are discouraged because only few is on our side. But God is not after the followers the quantity of our followers. God is not after the quantity of our followers, but He is into the quality of our followers. If God can work through many soldiers, He can also work with few. Go ka lang. He can work with few. God will prosper you. Bisan usa ka na la. Bisan duha na la kamo. Nahanga ako han cell leader nga nagse-cell group, bisan usa la. Amazing. Salute. Kasi the Lord will prosper you one day. In verse 7, ayun. Victory is not about quantity, but about quality. In verse 7, it says, "So his armor bearers said to him, 'Do all that is in your heart. Go then, here I am with you according to your heart.'" Cell leader, treasure the pure faith of your young armor bearer. Believe that no matter how small is your circle, you can do it together. And Mr. Jonathan, adi ba? Mr. Jonathan, ala saan kamo? May-ada ba? Mga Miss Jonah. May-ada? Mr. Jonathan and Miss Jonah, just do all that is in your heart, and the Lord will magnify your impact. Bisan ano po nga ada imo kasingkasing. In verse 8, Then Jonathan said, "Very well, let us cross over to this man, and we will show ourselves to them. If they say," Oh, let's read from verse 8 to 15. "Then, if they say thus to us, 'Wait until we come to you,' then we will stand still in our place and not go up to them. But if they say thus, 'Come up to us,' then we will go up, for the Lord has delivered them into our hand, and this will be a sign to us." Verse 11, "So both of them showed themselves to the garrison of the Philistines. And the Philistines said, 'Look, the Hebrews are coming out of the holes where they have hidden.' Then the men of the garrison called to Jonathan and his armor-bearer and said, "Come up to us, and we will show you something." Jonathan said to his armor-bearer, "Come up after me, for the Lord has delivered them into the hand of Israel." And Jonathan climbed up on his hands and knees with his armor-bearer and after him, and they fell before Jonathan. And as he came after him, his armor-bearer killed them. That first slaughter which Jonathan and his armor-bearer made was about 20 men, within about half an acre of land. So, diri pa la po dako an ira nahingadtuan, pero 20 men an ira napatay. Look, mga bugto, how this young boy, the armor bearer, is giving Jonathan confidence that made him able to go over the battle line. And look how it prospered. Cell leaders, ani kita? Have confidence on the little faith of your young armor bearers. One day, those little faith will be your great testimony. Kaya ayaw ikaw pagsuko dayon. Kon baga nakikita mo nga, bagat waray man ini nangyayari. Because one day, those faith, their faith will be your great testimony, just like Jonathan. Because their faith, no matter how little, as long as it is pure, can tremble even the whole garrison of the enemy. And to the young bearers, young armor bearers nga anhi yana, your support to your Kuya Jonathan, to your Ate Jonah, will bring victory to the whole army of God. Ayaw bayai imo ate. Ayaw bayai imo kuya. Padayon ito suportahi. Do not withdraw your commitment. Attend, padayon la. Even a single soul you bring to every service and every cell group is a great trembling to the enemy. The word of God declares that those who have faith can overstep any limitations. Bugto, Jonathan's faith is an example of a true army of God. Maybe this coming day, following days, following week, you will be put into a situation in which it will compel you to act in a very unusual way. But have confidence in the Lord. As an army of God, he was hearing God's voice and was in obedience to Him. So let's imitate Jonathan's faith. His faith can overstep the borderline. His faith is able to go beyond the boundary. The Word of God says it. Go over to the battle line and you will see your victory. Bugto, it battle, usa la ito nga gusto ni Lord patunayan ha aton. Paraan nga gusto ni Lord magpatunay ha aton nga victorious kita. Be ready to overstep the border, for you are called to do something extraordinary. Just a few weeks ago, I was in a very unusual situation. It was the battle line na waray ako nahimo. But I have proven it that the Lord was with me, is always with me, is always on my side. He allowed it to sharpen my sword, to prepare me for battles. And He allowed it to lead me to my victory. Waray na po baby ha akon tiyan. It was not easy hearing the doctor says Misis? Waray baby. Not easy. I was holding my tears back. How could it be, Doc? Lo, waray gad ako mag-English. Ako la ito nahuna, gin-try ko la maging brave. How could it be? I am 2 months pregnant and there was no baby. Waray ko iya English, ha. Pero nagtatangis ako inside. Ha? May-ada ngay-an sugad. Sige, balik ikaw after 3 weeks. And we will check it again. And we're expecting nga may-ada na heartbeat. And I was wrestling with God for 3 weeks. It was March 30 when we learned about the news na pregnant ako, pero waray mag-develop an baby ha sulod. It was called, it is called anembryonic pregnancy. It was the first time na nabatian ko ito niyang word. What is an anembryonic pregnancy? Kay ano nga sugad? Actually, when we are put in a situation like this, we can question two questions. Why, God? Or what? Why? Kay ano mo gin-allow? Kay ano, Lord? What? What is the next step, Lord? What is your purpose? And I never questioned God why. Because during that time, I was hearing Him, "Nak, I'm going to allow this for a purpose. This is not to hurt you and to harm you. But this is for me to reveal my power in your life. And you will know me personally. I'm going to show it to you." It was not easy, but for 3 weeks, I was believing, "Lord, you are the God of miracles. You can still form my baby." I was even writing in my journal, "I love you, my baby. I love you, my firstborn. I'm waiting for you. I'm preparing everything you need. I will not harm you. You will enjoy my presence. I will hug you. I will carry you when you are sad." English hiya ha akon journal. Pero may istorya ko ita iya, siguro kon dako na iya. But the baby, it was not developed. I was claiming it. I have the word. I received the word that God is breathing life into me. And I don't know the Lord's purpose, but I am at peace. I am hopeful, and I'm not questioning His ways, His wisdom. And it was during that time that I experienced something different han presence ni Lord. Kaupay han song kanina, han You Are My Champion, ano? It was the song nga ginkikinanta ko balik-balik during that time. For 3 weeks, I was always declaring, "You are my champion, Lord. You will let me see my victory." But when we go back, after 3 weeks, it was examined nga waray talaga. And nasiring ako, "Lord, if this will inspire people, let it be." I don't know kon siring pa ni Ate Abby, hin-o kuno, Ate, it imo makakaistorya nga nangangailangan han imo story. I don't know. But One thing is sure, the Lord is always purposeful. Be ready to overstep every time. Mga bugto, mga tawo na ako nakakaistorya na yakan hira. Ay, kumusta ka? They don't believe that I am healed and set free from that brokenness. Iba pag nababati mo hi Lord. And He is assuring to you that this is not for you to be harmed. One thing la na akon gindideclare hito nga time. Lord, you know what you are doing. It is you who helps me. And you will not put me to shame. So, what we did is that we need to choose between three options. Waray baby, but I was pregnant. Aadto an mga upod ni baby, hi baby la an waray. Aadto an iya, an placenta, nadako hira. And I look pregnant. I was, may dako baby bump. Ano iton? Nagduduwal, ganito, nag-crave, everything. But, we need to choose kon aanhon kay waray na purpose an adi ha akon tiyan. So, what we did, nagpa-confine ako for 3 days ha Catbalogan doctors, and an placenta and everything, it was induced. And everything nga akon pinagdaanan was first time, was my first time. And I couldn't imagine nga pinagdaanan ko adto after the operation. After everything nga pinagdaanan ko, diri na ako mag-go into details. But one thing nga ako na-experience that kapi-precious han mga women. Kaya wag na wag niyong sasaktan. When they are carrying a baby, mas lalo nira kailangan hin care. Because they don't know, you don't, we don't know what is going to happen. And we need to pray for them. Han nakadto ako hospital, nakikita ko an mga baby ha ward. They are so precious. Mako, "Lord, they need prayers." Ngan ako la po an waray baby didto ha sulod han ward. But the amazing part is that I was not envious of the mothers nga nagki-carry han baby. I was just seeing them, kapi-precious nira. And my heart is rejoicing nga buhi hira. Because not every baby is given the opportunity na ma-form. And during the time han naghulat ako han akon raspa, nakadto ako for 3 hours. Nagbi-bleeding la ako. Nahigda. I was singing Yeshua. I was rejoicing while lying down, feeling the blood, and then singing Yeshua. I was comforted. I was aware that God was on my side during that time. And even I'm telling God, "Lord, diri talaga ako maaram kon ano tak pagdadaanan, kon ano dida, ano may-ada didto ha sulod han operating room. But I know that kon kuhaon mo man ako, when I open my eyes, ikaw tak makikita." Sugad an akon confidence that time. So, an akon la hadto gin-abat ha hospital is, I was entering many rooms. Sometimes, nahiling ako ha room han fear, ha room han worries, kon ano an matatabo ha akon, ha room han anxiety. But I stayed on the room of bravery all the time. Ako, "Lord, I will be brave. I will be brave. I will get through this. You are with me. Ngan amaze, na-amaze ako ha Ginoo. That now, adi ako. Adi ako yana. Okay na. Waray man katupad an prayer, but iba nga prayer an gin-answer ni Lord. And it's still good. He is still a good God. And siring pa ngani ni Job, diri ba naton kakarawaton an mga bad? An mga good la ba? Of course, He is the God who gives and takes away. If He gives something, He can also take something. And there's nothing wrong with that. He is God. And every time we are put in this kind of situation, just know that God is on your side. And He is just sharpening your tools, preparing you for battles. And He is leading you the passage to your victory. Mga bugto, pagkatukdaw kita. Let's claim our victory in this place. As what is declared in God's word, He is the God who fights for us. Okay, mga bugto. Today, we're going to declare whatever it is that the Lord is dealing with your heart. Jesus, you know every heart tonight. You know every battle. We just wanna speak your name. Jesus. The weapon may be formed, but it won't prosper. Jesus. When the darkness falls, it won't prevail. You are a defender. 'Cause the God I only serve is on trial. My God will never fail. Who is triumphant. You're the God who never fails. Oh, my God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. We're gonna say this, God. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Receive it, bugto. Receive it tonight. Receive the victory. Just receive the confidence that comes from God. He is crowning you with confidence, for He's going to fight your battles. He's going to fight for you. Every war He wages, He will win. I'm not backing down from any giants, 'cause I know how the story ends. Jesus. I know how the story ends. I'm gonna see a victory. Yes, we declare it, Lord. I'm gonna see a We see our victory, God. For the battle belongs to you, Lord. It belongs to the Lord, not church. Just give it up. I'm gonna see a victory. For You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. Hallelujah. You turn it for good. Everything, everything that we are facing today, Jesus, every broken heart, every pain, God, every discouragement, it is always intended, Lord, to result our victory in you, God. Ever. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for Declare it. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory. Be confident in your battle, that you are going to see your victory. You will see it. Claim it. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Jesus, this is our prayer, God, that you heal every person who is broken today, who is having sickness, Lord. We pray, Ginoo Dios, for our freedom from the bondage of the enemy. Those who are having anxiety, God, we pray for peace that surpasses all understanding. We pray that you reveal the truth, Lord, that you are the victorious God. You are not defeated, Lord. And right now, we believe that we are seated right here beside you. We are your people. God, we receive our victory in your name. Thank you, Lord, for our healing. Thank you, Jesus, for our testimony. Thank you, Lord, for our destiny. Thank you, Lord, for a great conquest. Thank you, Jesus Christ, for the harvest that is waiting ahead of us. God, we praise your name, Lord, who is behind our victory. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen.